pe gagne dan so lavi. Laba li poz kestion, sa lodians ki ti pe ekout li la, dimann li si pa li pou fer koalision wi ou non, ki lepep ena pou dir. E dan enn sel vwa, tou dimoun ti reponn, ti dir non, napa bizin fer okenn koalision. Me kamarad, nou finn trouve, sa bann la, napa ti ena dezir servi lepep, servi lepei. Zot ti oule partaz pouvwar, al zwir, al asiz lor fotey minis, kanmem ki ariv ou pei, kanmem ki ariv ou. E nou finn trouve ki zot finn vann tou, zot finn trair tou. E depi sa lepok la, zot ape diriz ansam ek Parti Travayis, e a sak fwa kan eleksion vini, zot pou kase, zot sey revinn anbet ou. Me azordi, azordi zot kone ki kan MMM PSM pe koz ek sa popilasion la, ki li isi a Rodrig, ki li a Lil Moris, pe koz bann kiksoz laverite, napa pe vinn kouyonn dimoun. Pe koz enn lavwa sosialis, pe koz dan lintere lamas, dan lintere lapopilasion. Pe montre sa nouvo sime pou Lil Moris, akoz nou kapav tir pei la ansam avek Lil Rodrig dan so bann difikilte. Kan zot trouv sa lafors ki MMM PSM reprezante, azordi a Lil Moris, biensir, Parti Travayis santi li inkapab pou al dan sa eleksion la e fer fas MMM PSM tousel. Li ape sey gagn plizier beki, e pou sa rezon la, sa enn kou la, dan lepase, zot ti abitie vinn anbet dimoun, fer krwar ki zot diferan parti, zot ena diferan ideolozi, zot ena diferan program, e ki zot napa pou fer koalision apre, e zot finn kouyonn pep la sak fwa. Me sa enn kou la, zot kone ki zot pou efase, alor zot pe sey marye pike. Premie fwa dan enn gran eleksion, Parti Travayis, PMSD, ou ena enn lot fraksion PMSD ki apel Elizie, so group, Elizie François, ou ena enn lot fraksion PMSD ankor, parski PMSD inn kas an 10 morso dan Lil Moris, ki apel RPL aster la, e ou ena CAM osi ki inn kas an de, enn ankor apel CAM, lot apel PIM, PIM, tousala pou marye pike ansam pe vini. Me kanmem sa, kouma bann kamarad avan mwa finn dir ou, li kler pou lepep de Lil Moris, e mo espere ki li kler pou ou osi a Rodrig, ki lane 1982, se lane de sanzman. Sanzman napa pou kapav bare, pou ena enn nouvo gouvernman MMM PSM apre le 11 zin dan Lil Moris, e pou ou osi a Rodrig isi, kamarad. Se poukwa ki mwa, mo finn fer li enn devwar vini, omwin pou enn fwa, avan sa eleksion la, fer sa vizit la e pran laparol a Rodrig. Apre sa, biensir, pou ena lezot kamarad ki pou fer le va-e-vien, e nou promet ou, kouma kamarad Paul finn fek dir, ki apre eleksion la, kouma nou pran, nou pou ena enn delegasion reprezantan gouvernman MMM PSM ki pou revini e pou gete ki bann priorite, ki manier pou met lord, ki bann bezwin pei Lil Rodrig, pou ki nou fer tou le neseser, kamarad. Taler la, mo ti dir ou, nou, nou krwar dan dignite sa popilasion la. Nou, nou krwar dan linite popilasion Lil Moris e Rodrig, parski nou pa panse ki enn bizin dominn lot. Nou, nou panse se li, sakenn bizin gagn drwa okip so zafer. E anmemtan, fode pa nou bliye seki Monsegner Mazeron finn dir dan so sermon Karem, ki bann politisien, zot bizin vini avek lespri pou servir, kamarad, e non pa fer politik pou gagn lavi, oubien pou fer fortinn, pou gaspiy fon piblik. Bizin ki, kouma nou, nou abitie dir dan MMM PSM, lespri sakrifis, travay dir, lexanp, bizin vinn depi lao. E se dan sa kontex la osi ki nou, nou dir, sak pei, li bizin fer so maximum pou dibout lor so lipie. Se poukwa nou dir ki sak pei bizin donn lokazion maximum pou li devlope, pou ki nou napa depann lor bann pei etranze. E anmemtan, nou bizin fier nou patrimwann, nou bizin fier nou pei. Fodre pa ki nou azir an tret, fodre pa ki nou sey vann nou lindepandans ek ninport ki lezot pei, kamarad. E se dan sa kontex la, mo donn ou lagaranti, mo donn ou mo parol solanel isi, kouma mo pe fer li partou dan Lil Moris, ki ou napa ena pou trakas ou bann liberte, ki li liberte relizion, ki li liberte dexpresion, ki li eleksion, nou finn donn garanti, nou ena enn program, e kouma mo abitie dir li, sa program la, li kouma nou Labib sa, kamarad, nou pou respekte sa. Ou pou gagn sa program la biento, e ou pou trouve ki tousala pou respekte, ou napa ena pou per. Pou mwa, li absoliman enn kontra ki pou pase ant nou, MMM, PSM e lapopilasion, e sa kontra la, nou pou respekte sa, kamarad. Pou azordi, mo krwar mo pou aret la, e mo fer enn apel isi, bann Rodrige, Rodrigez, zot tou, e sirtou bann dimoun ki ena drwa de vot. Analize bien, reflesi bien, get a kot ou lintere plase, e kan le 11 ou pou ale, mo espere Bondie ekler ou semin, montre ou lalimier, e ou met ou lakrwa sakre, ki ou napa kapav vande, parski sa napa ena pri, napa kapav estime, napa kapav met valer pri lor la, kamarad. Se lor la ki ou destine, ou lavenir, lavenir ou bann zanfan pou deside. Mo espere ki kan ou pou al servi ou lakrwa la, ou ava servi li pou bann kandida ki pou reponn sa lapel ki mo fek mansione. Mersi, bann kamarad. Nou pou donn zot randevou donk demin lapremidi, ena enn miting Bel Zwit, e nou pe fer enn dernie miting dimans gramatin, Mon Lupin, kot kouma nou inform zot, nou pou donn zot lerla desizion MMM, PSM, e nou pou revinn plis an detay lor seki nou gagn lokazion koze zordi. Nou remersie pou kestion lanplasman e bann kamarad ki ed nou fer enn sikse de sa miting la. Nou remersie osi nou bann kamarad lapolis, kom touzour. Nou donn zot randevou demin Bel Zwit e dimans gramatin, Mon Lupin. Mersi bann kamarad.